So arsana na go magolo a sabilwe go tla no go sabile a ke mara le ibile tshira khutsa re ne msagare ka mokare go magolo go sabile re emishitse kosha ra re a go tlushiwe mo go ka moka so mo bua batho so arto ya magantshi gape go magolo yala mingalala kwa nyama kufa kwa me baba ya mri mwa shole kufa kwa me baba ya bila tabari mwa kufa kwa me baba ya bila tamalo kufa kwa me baba ya bila tapomane kufa kwa me madam bila tapomane kufa kwa me baba alright present a go ne magolo a emelang re fendi gara for no bula mobu mo re ya bina mo go sana wa yang go bula fase to tsa ishabishego mo magolo re tla tsa ishabishego re go bala gara fo mo banna ba gona bo maila shiba ba ime goloka ayan tsumela le bone ayan tsumela le bone
wena ba hula re gora mo re binela mo go tla eme phoko a ke tswa ke di file wena o tshontsha di present kri bana e tle mo banna re gona mo ye ngwenya makwa wa mi baba abingalela ngwenya makwa wa mi baba bingelela ngwenya makwa wa mi baba bingelela ngwenya makwa wa mi baba bingelela ngwenya makwa wa mi ya ra le tamisha ka moka bo magolo mangaka ka moka re tamisha badudi ba mo gae Falbanka ka moka bagoši mangaka baruti ba profeta setšhaba ka moka se se tlileng mo ka moka re a le tamisha wa dumedišang ke ngaka Phokwane ka mola se a buswa ga phahla re kgopela magolo ngaka ola wa gorogang le go na tla re dulele mo o kae ngaka ya rena ya ka ntle le go senya sebaka ka ntle le go senya sebaka re tlo dira so ya setšhaba sa Falbanka ka moka le bo magolo bethang matsogo ya re amogela ngaka ye msa le hono ngaka ya monna lefaseng la Falbanka mangaka a Falbanka a oketšega le hono ka monna o mogala bo o tswa go thwasa ka kua ga Makweng ka ga ngaka Makweng bethelang baba Makweng matsogo ngaka Makweng ra go lebogiša le hono go goroša mo lefaseng la Falbanka
ditaola di tlile dihlare di tlile le di bone ka moka mosegare tadi ya mushatajana jwale ye ke nako ya go bala di-certificate tša go laetša gore magolo ka kua ga Makweng o be a se a dula fela o be a performa ga kudu mo ditaoleng ebile di-certificate se di tšona tša mmereko wa gagwe wa bogware. Certificate sa mathomo se balega ka tsela e Dr. E.L. Makweng ngwana wa badimo, certificate of recognition, 1 excellent, 2 superior, 3 performance and accomplishment. We proudly conferred upon Mabena Livangeni Golden, ID number 087. Yeah. Admission date ke tšatši la fihla ka gona ka kgorong tša bakoni kua ga Makweng e be le ka di 29 September 2021 ke kgopela matsogo. Graduation date ke letšatši la beng a thopa sefoka a tšea mara ke kgopela nkare le fokotše volume ba ke kgopela se ke la bolelela godimo re kgoneng go bala mo re kwaneng. Graduation date ke letšatši le la a apara pura ye tšeu ya badimo ba gage ke kgopela le bethele matsogo pura ya gage ya bongaka. Homecoming ke le hono ba re wa sa reng shatewa ka di 18 January 2025 matsogo a se sona certificate sa gage. Yeah, so now this certificate is proudly presented to Mabena Livangeni Golden for his achievement in the journey of ancestral calling, and he is competent in this field. Certificate se sa saena ke yena Dr. Makweng ka sebele bethela ngaka Makweng matsogo ka di 18 January mokone ra go lebogiša ebile ra go lebo golden certificate sa gago se a re ga ka felelwa golden a ka felelwa ke ngaka ya moporofeta ke gore a re ge le kwa go lla diosana ka mo kiskela makalala re ka re golden ke ngaka go riega jwang. Golden ke ngaka ya moporofeta, ke ngaka ya ditaola, ke ngaka ya go bina malopo ebile ke moporofeta betha matsogo. Kreke ye golden a e tseneng ke Faith of Christ Apostolic Church. Membership certificate ba re se balega ka tsela e. This certificate is proudly presented to Mabena Livangeni Golden for publicity confessed Jesus as Lord and Savior, and has been received into full membership. Sabwa sa saena ke ena ngaka Makweng ka di 18 January se se sona ke bohlatsi jwa gore ke moporofeta, ke ngaka ya moporofeta. Ya ba le sa bethe matsogo ke a le bona. All right, number 3. Le a tseba gore ka moka re phela ka tlase ga molao, no one is above the law. Ye tokomane ke tokomane ya go tswa ka kua ga Makweng e le go gore ke code of contact. Maitshwaro a ngaka ya nnete re bolela le ena Mabena Livangeni Golden ke gopela re bule ditsebe o theeletše ba ga bo ge le gore ba gausi le bona ba theeletše badudi ba mo Kifal Banka ba mo makhelwane ka moka gore le theeletše ke ka lebaka la gore rena re tlo sepela le tlo šala le Golden ye nngwe ya tše dintše a tlang go ba di ria di seng gona mo goba tšeo di tlang go ba di ria di le kgahlano le molao wa go tswa ka ga Makweng le swantse le di tsebe gore Makweng o mo file molao, and then ge e le gore yena o ria tše di tswileng mo melaong ye o tla be a bona ke lena. Ke bolela seo ka baka la go šireletša ngaka Makweng.
Makweng o mo file molao she yona re tlo e bala ge e le gore Golden o tlo tshela melao ye gora le lena le tlabe le no tseba gore Golden o sentse ga e tla kae a ke re leeto le ke le letelele thata. Number 1, ngaka is not allowed to drink alcohol. Golden ngo bethe matsogo go la jaro wa rekwa o ema le rena ke maloe thokosa magolo. Yeah. Number 2, ngaka must always show and give respect regardless of age. Ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous. Ngaka must never speak ill of any other's beliefs and must be very spoken at all times. Ngaka must always refrain himself from fighting. Ngaka must be the one who condones peace and harmony in his community. Ngaka must be truthful at all times. Ngaka must always sleep at home. Matsogo. Ngaka must avoid being the cause of conflicts between families. Ngaka should never utter vulgar words. Ngaka must always respect patients' privacy. Ngaka must never share any information discussed in his consultation room. Ngaka must never listen to hearsays or rumors. Ngaka must always respect himself. Matsogo. Yeah, a bone taba melao re mo file o tla tle a laiwa nako a e gona e ka nne a roropa di-president she di tsona di batamele mo tla o ba le mo tla kuka kuke mo emelela o topedio tse o di bitse mo re di bale ka pela le chama ya go ntšha dilo tse alright samang go bereka bua ka rana gona ntšha emelela ka mere tsamo itagarafo tsama no itagarafo banna ka moka eng bua lena le nyaka paralela la ka le ka itse mo go ba parolle eri kwa aye right number 1 kubo ya ba ge shuka mo ka re gopela ba ba swereng matšhankore se se le se seng se leng tšhelete wa nyakang go lebogiša ngwana bo rena wa tlileng le gono sekotlelo se sešošou se se sona mpatameleng ka moka re a tseba ke tsene wa re a itleng a e no tlang yona e ora ngaka Tumelo mokangwe lefatsheng la senotlelo a re ka 20 ranta start and go betha matsogo ya ka e sa etse magolo mo ke a re o fa baba Mabogwane kobo ye botsebotse mare ga e tla banna ngaka Mabogwane bethela ngaka Mabogwane matsogo ya ke tima magolo ba shetse ba go thakile ya bana ba mafolofolo ke a ba rata ya ye ke ba re ya go baba Maila K ke ma ke motswana o itirang kara tšalefe Maila bo bethela Maila matsogo bana so pedisa rena se sešoro bana ya ya go baba Mampana baba Mampana ga le gausi mo feng kobo shona matsogo bokoko
Ya ye ba re ya go prof wa rena mokhulupheladi bethela mokhulupheladi matsogo se megolo kwanenyana e gona na hei apela ba ba thatana yo ya ye ya go ba makweng e tswa ka bethelang ba makweng matsogo ya ye kibari ya go ramogolo kua ga makweng bethelang ramogolo makweng matsogo ya ye ya go ngaka mapulane bethelang ngaka mapulane matsogo bethelang ngaka matsogo banna ya ke tse di tswang kua ga gabo mogolo bethelang magolo matsogo ga gabo mogolo ba re a ngathe ka mo a shibe ka mo matsogo Nelisiwe Mphaga a re moruti wa rena moporofeta re ka dikerese ka 20 ranta she matsogo ya ke sa emetse ba bane le yona le ge le 5 ranta banna e tshwenye tšhelete ke tšhelete re gopela ba ba swereng bonyanenyana ba tlišeng ge le swere bonnyane gane bo magolo lena le dia bua aha tla bua no magore ya mmamogolo makweng banna betha matsogo mmamogolo re ka 20 ranta batho ba modimo serious. Mara kgotlelela go fitlhelela bona Seni o theka ya ma grade 12 a 2024 o kry-a ticket sa gago le bona ba kry-ile di-result di wate ka mantana wena o di kry-a le bone wa bona o thaka bone mara wena o ba feta ka gore ngwana badimo Seni di tshwere watšhe mo wow Oscar wa latela matsogo hape le ka go botsa gore ka nako ya gore santse o ile sa gore ka go šia pele go padile o ka se tshwara o tshwana le kgogo ke fela ke kwa tate morena a ba go le ntho e tsebang nako go tshwana le kgogo wa tšee ka se go timetse o ka rekela dibeteri wa e tlhokomela mere kwa gago kwa ba sharp ke leboga le tate makweng a ile a go kgotlelela a go tataiša go fitlhelela le kgono pele ga mmogo le mpande wa baroka ke a o leboga ke leboga thakgo ya lena Beni matsogo Anyway, ngaka a ye monateng pedi a kore farafarile ke menate ngaka a ye monateng monate wa ngaka ke gona bjale wa bona le bina monate jwa ke monate wa ngaka and di-results tsa bongaka monate wa mo o ka se ngape ke le botlolo ba ka se go tlhabe lona le tla go tlhaba ka mistake peng ke gopela gore o tlhokomela mmereko wa bakgalabe o rwele ga botlhoko ga boima a gona ba kry-ile sukiri a gona thoko tsa karenyana o tsamaile smooth pene ka go leboiša o rate pene o seke ba rata go ya yosafe ba re soloko a ye yosafe ya go reka dikarase o boe pene o dula ka montompene go poregile dula gona ka mona ditšholele o tshware ke boroko robale ba go boana ka go šidulle o kwe monate wa e bona pele and then wa tšee ge tata go ntate makweng a go kgopela kwa
a re mapane ke go gopola gore ka nako ya gore o bemo o se ka mmeta nako a re a o ba mola ke re mo ke kgauši o 1 hour before se ka go latela se ka go rata peni and-e sa mafelelo o rate mmereko badimo ba go kgethile ba go rata ba go tshepa gore o tla o phepa peni o ka o lesa peni wa le ditšhomi ke tsa gao tseo ke a leboga ya 100 ranta shona e tsogo ausi ya go wa ka mošate ausi dikeledi a re ka 100 ranta ke a go lebogiša betha matsogo le betheleng magolo banna tšhalete e ka banna ye ke 100 ranta e tswa go koko ka kua bongakeng ga makweng ka 100 ranta ba re ba go lebogiša mmetheleng matsogo batho ba modiša ngaka marisane go tswa ka kua ga moremi e leng yena mokhulu a re ka 200 ranta betha matsogo ngaka makhubela le yena shuki a re ka 20 ranta ngwaneshu start and go matsogo ya ke sa emetše a ya felele ya banna la tseba re mara monno ke mogala ba ka mošate ba gape le gonne re go roša motho wa ka mošate motho o mogolo ba e bana swantse le itie matsogo le tišitše ya ngaka ya rena ngaka manyaka a šulela mmona mogala bola a re ka 20 ranta ke ngaka manyaka gona mo bethelang ngaka matsogo ya ba bonagala bjale gore gabotse o fihlile ga e gae ya e tlang se ke la boifa e tlang mama e tlang se ke la tšhoga e tlang le tiše a inota ya ka ge ke boletse ke ile le 5 ranta a ene molato nne ke seo se kgonang ke ditebogo re a lebogiša a di ne seroto nne ya moroka o ka re o itšhofile mo o ka re o itšhofile mo ya a go lae nna ke tšwe a ke no laya ke tšwe ya mogalabi ditabašidi nto e golo e no ba maitshwaro monna gešo media wa ema a kere mangaka mmedieng ditabašidi tšona tše ntši nna ke kgopela gore o itshware o iketle o e gate staraga se ke wa nyaka gore wena ka spiti wa gapeletša gore wena mo ga geno go tlale go šele go tletše ebile o feletša o yo tšea dilo tše di sa tšeiweng mara o mone makweng gore o bereka jwa mose tšea mohlala ka baba gago a fele pelo o e tšea staraga o teketlela batho a jaga bohumi o se kebe wa jaga lehumo wa nyaka go no ba ngaka go huma ka pela o tlo ba le bothata maatla mo mangakeng a lekane ka geno ke ka mošate a kere maatla a ka geno a se mošate a tlo go tšwela mogolo wena o se ke wa jaga wa ya go nyaka maatla maputo goba kae goba Zambia wangwa kere e re ke go botša o rwele modimo wa gago o se ke wa nyaka go rwala dithokolosi tša go tšwa Zimbabwe tša ka mošwanoka rwala tate mogolo wa gago wankwešiša o rwele go le so o rwaletše ruri o rwele modimo wa gago tate mogolo wa go a go swereng wankwešiša ge o ka nyaka go rwala nto nngwe tate mogolo wa go tlo o tšhaba mo go wena wankwa ke ge nnete go ka no thoma wa nyaka go rwala o tse gore nto o yang go e rwala godimo ga mang ka gore o rwele tate mogolo wago so tate mogolo wago gore a re go rwala o a monyatša ene go monyatša o tlo o katakata ema mola go lebelela gore ga botse wena gamingnyana tša gago di bapala go fitlha kae then go fetša go thitšwa mo o tše mo tletla o e ya mangakeng ya go bo makong gore nna moleng e tse makwe ntwela o tswang go e rwala ga e tsebe a nayo a ke ngaka gago a ya rwala wena o rwala o rutile ke mang
So a rwale pompanting wa re rwale a re rwale nga ka rena shiwa e bona a re rwale mo a ya rwala re thwasitse ka bua se ke re makala felo o thwasitse ka ga makweng a se ko bona selo a ke tsala re nya ko re ka mo ga geno tlo batlabe o hwetse go ne ka morana tse di sa tsenwe ka mo re ho ke ba re ka mo re ai ka molapa go ngenwa lapa mina ngumabhena mina ngikhulumile mina ya kwala mos ya nna go ishetsa mahlatse le mahlogono lo bongakeng ba gago e feditse a ke tse di tšhalete tla feta ngaka Sopela a re ka 20 ranta mmethele matsogo Maga Silias Maslela ka 100 ranta matsogo Mago Atamo Mahlangu a re ka 4 ranta mmethele matsogo ka tšhelete siliva tšhelete mahlatse ya go bitša mahlatse matsogo Koko kandindi magasisa gele ka 50 ranta a re matsogo le bile wa mo lebogiša ka tha matsogo ba ka 20 ranta 30 ranta tšhentši a wape mo a re ne tšhentši Koko se ya mošate ga mapena a se boe ka mo ke ka mošate ka nto ile mošate a e boe na e ka se ntšhe ke nna e ntšhe molobe ngaka nana šwena banna bethela ngaka matsogo a re ka 20 ranta wa mo lebogela se ya mošate a se boe gane se ga bolena se re e sa shota 30 ranta e sa shota matsogo mabethela nkoko matsogo banna o intšhitše ba mangaka tla re laeng a kere tla re laeng nna ke feditse go laya latelana mo mabogwane tla re laeng magala tla re laeng monna bo o nyaka banna mogala bo tla re molaeng ya setšhaba ka moka dumelang thokozane mangaka thokozane bo magolo ba bolelang mo ke ngaka Mabogwane go tswa kua lefatsheng la kerema Makajantshi Ntuli yathokoza ngomakhelwane ami ngathi uzasihelebha umaka Ntuli umaka Majanjana ukuthi uyathokoza ke lena ke lebo wa bolela mo ke ngaka Mabogwane go tswa kua lefatsheng la kerema mapena brur e re ko go botse mo bongakeng a go nyake mathading thako ya o bona mathading thako monna gešo o tlo trenda le wena a go nyake gore o rie makatika go nyaka tsele o e swere trene re nametseng o no e namela gona ka mo o ka re ya fologa namela o tlo wa kwa ene nto kgolo jwala mogala bja gešo nko e kahlenyana gannyane o fele o potelela o ya papatšong o tletle o boa kere o apere mogopo a o riang ke bone e re ga ke sanwa ga ke sanwa ba ra ke bone o re ga ke sanwa ke phela ke laya ka molao o motee ba bantši ba ngopola ka ona ene ba o ria ba bantši ba ba gatang sešhipe ba thelela e ke re ria tšeo di tsebang tšeo sa di tsebeng o di tlogele ba bantši ba gapeletša ba ria tšela ba sa di tsebeng ke go gata sešhipe motho mola o ile gore ke tseba Mabogwane o ileng wele le wena ria tšeo di tsebang re o rutileng tsona kua ga makweng go ka tla ba re wena wa oketša o šetse ba re go ne noge nngwe ka mo o potelela so o tlo ikwa a kere wankwa mara mogala woki mokoni re ile re mo iša dilokong ke senganga gape wa bontšha gore kwa ka mošata a re kwa tšhisala kante le sefitlheleng re mo khupeditše ka nako ya kante le sefitlheleng
a ke re Mapena wele ke a go lebogiša monna gešo Makweng ke a go lebogiša ke a leboga thata monna gešo le wena ebile ke re o gole ya thank you re a letama ke tau ya lešoka ba ba sa e tsebeng ke mošape ka mo ga toroporo ntate Mapena na be re no re mohlomong ba ba go kolotang ba lo ile ga ba senyetša re wa bagela ba no go patela go no fetša melato wa gago ba bona o tlile gae kere ya tsona ke a ba bona ka ba bantšhi ke na ra re gore ba go patele pele ka go ba senyetša mare ba reng wena o ba direla tše botse tswela pele ka ba direla tše botse nna ka sega gešo ka Sepedi se nna ke se tseba mangodišeng ga sona ba re kgobo ya e kgobokeletša tše ntšhi motho no o ba te tshenyetša ka bo yena re ka na bola re le 1000 o ba re le million o tlo kwa le le teng wa dira le le teng mare fela go tlo tswa pelong ya gago Mapena gore wena o nyaka e fetsela la go bua re a bolela re tšhaba se se bogetse re a bolela di-camera di a kgatha re a bolela go tswa go wena ke re go siamo ka gore ndomba le yona shedi khona tše ntšhi ba dirile ko wena ramogolo o boletša re gone khone ngwe ka no re a gene lapho rena re kgopela gore rena re bolelang fa re khone ngwe le ngwe ka mo ya tsenwa ka mo ntombeng ka mo mara fela a ke re tswa mola be ke ne le wena mola o butse ba bangwe wa re wena wa e le mosadi o naye nna nka se re bontšha batho mosadi a gago mara ke re wena o ile o naye batswadi re se ka ke tima moropa wa balla re tlo bina ka olla go tseba yena le mosadi a gage mohlomong go bua le molebeletso ge ba ka mpitšang kaya ge ba ka mpitšang kalla a re se ka mmitša ka re tša thoma go tlhakatlhakana re a leboga batswadi a kere Mapena mosadi ko mo tee jwala ga re bonwe o bona nna ke lo mka o kana o tšea di-doctor 3000 wa re jwala mo go nna go tlo letswa mazambane le bogobe le di-cabbage and then fetere alcohol ke a coke ba ba ntse bang re a le leboga batswadi a re ye re tšhabeng nako se ka tšhaba rena ka gore go tletse so dipikara kwa di bolela ga botse jwang le ka bela hlaba letšatši re a leboga batswadi go a se go senye re a leboga a ke tamiše batho ka moka ntle le go senya nako wa bolelang mo ke ngaka Mapulana gae ke tšwa madubaduba Mapena nna ke tle go lebogiša monna gešo tša gago ke tšona di go laileng motho o mogolo ga re molae re mmontšha mola le mola nna ke a go lebogiša Mapena o bona go ka swara ka mokgwa o Mapena o tloa pele ge o ka kwella morena modimo wa gago o phokwana ba go botša ka ena gore morwele ga o ka setimele mara o ka nyaka go kwa mabarebare ya mangwe ga o ka se apare diwo go tlapa wa kwella ditabana ka ngaka ya gago wa di tšea Mapena o lahlegile o šalo tišitše Mapena mo Falbanka mo se ka segiša Makweng ka batho Makweng ba tsebe gore go ne le go tlišitše ngaka ka mo wena o tlo šala le motlhokomedi wa lapa la geno ke a go lebogiša Mapena o šala o tshwere bongaka ba gago gabotse ke a leboga a ke tamiše setšhaba sa Falbanka yo wa emego mo ke Dr. Archbishop Lekalakala ka lefatsheng la seabe sa Majatladi ya le ke re thokozane ke sa lebale ba mošate ke sa lebale baruti ba profeta ke sa lebale di-bishopo mangaka a gešo bo magolo tate mangaka a gešo a boletse bo papa Phokwana mo ba boletse melao o e tshwere ke e go ya go imela ge ke kwa o tsene kwa tate kwa ga Mokone ga Makweng ka 2021 gore la gore leeto le le go tsere almost 3 to 4 years ha o ile o senyetsa ke ntho nnyane ke bore ya tseba ba boletse ga botse ngaka Phokwane gore o rwele ka modimo wa gago le nkwa ga botse ke polelo ka ke rela gore a o re ka gore o thwasitse then wa thoma ba dira dilo tse di sa dirego ke ngaka then wa thoma go tlo botsa batho dilo tse di tswang mo pelong ya gago wa tla isa setšhaba se ge o le ngaka you are a leader then you must lead by an example ke rela gore o ile go agiša malapa
go ile o aga setšhaba se go bala mo Ezekiel a ke re o ikole re ke Dr. Archbishop Lekalakala Ezekiel go tsena ka mo go yona mo pukung e kgethwa e re o tlogelang go bolela dilo tse di ratago ke pelo tša lena ka baka la gore go tlo go ba le mollo o tlo tlago kampo o tlo fisa go ba profeta le dingaka tsa go bolela dilo tse di tswago mo pelong tsa bona e se thomo ya modimo kampo tseo ba rumilego ke bontate mogolo wa bona then go tshwenya dilo o tlo go profeta ka tlhaloganyo then batho ba tlo go itia bjale ke rela gore fodisa setšhaba sa Falbank ngaka e fihlile di ile go fola thokozana batho ka moka dumelang wa dumedišang ke ngaka Makweng gae ke tswa kerema a ke lebogeng mangaka gešo godimo ga thekgo e lemphami yona ke re le seke lantahle mabene a mantši a ke nao ntle le go leboga go hlokometše balwetši kua gae go bo hlokometše balwetši bo iša molwetši tleliniking bo hlapiša molwetši bo tlema molwetši le re sa tšhabele ke balwetši jwale o tlišitšwe ka mo mmerekong o bereka kua gae o tlo o bereka le ka mara o filwe melao ya go aga wena le bongaka jwa gago molao wa pele ke jwala bangwa ba ile ba mphounela tšatši le leng bošego ke sa ile go thuša ba bangwe ba re wa ba tshwenya kua gae o bonwele jwala ke ka o kry-a o swere lešoba ake wanrela wa re a ke rile ke lešoba laka le okutlo ake o fetša moantšha koša wa re šoba la bankoma akere o ra re bongaka jo ga se jwa gago akere mara ko wena o bo sepedišang akere so šoba la gago ke la gago akere laka ke laka akere bongaka jwa moremi ke jwa moremi akere sekwane ka go phela jwa le ka nna sekwane ka go phela jwa le ka moremi akere and ebile o se ke boa lebala mo o tswang go fola gona ngwana a golele motswadi wa gage le nna ke sa nang le tate šo akere ke a leboga ga ke lebogeng mantšho a mabotse mantšho a dipoledi ya mangaka wa bolelang ke Dr. AC ka bua ga Matlala Ramošibo ga moremi mapeno ga ke leboge family ya geno ge nkabe se ka yona nkabe bongaka o se godimo ga bona gopola morago mo tswang gopola morago mo tswang gore o tswa kae o tswa kgole o bo o bajwa o sokola o ya kwa le kwang ka botimetše ka matla modimo a kgona go go fa maatla nke se bapale ka nako ye modimo a go fileng bophelo ebile le kgono modimo a kgonne go kgontšha gore o tlo tsena ka gare ga bongaka nke hlompha bana beno o seke wa tlhatlha le mo batlo go loya batlo go gafiša wa bona ntombaše mathasana o tlo ba le ona ga o ka dira tša nnete ba tlo tsena ka mola bakhutša ka mola botate mogolo wa go ba lefile ntlo tše botse ntlo tša majwane ntlo tša bongaka ene nto ngwe gape ke nyakang go go botša yona mapena wa bona taba ye ngaka Makweng ba bolela re jwala mapena ba tlo go tšhelela ka re ga jwala ngwana o tipotšiše gore ke ngaka tše kae tše ba di bolaileng ka jwala o tipotšiše gore tšhoba le mola ngaka Makweng a se ka tlang ka bile timetše o le kae swara bongaka ba gago gabotse hlompha bana ba geno aga bana ba geno o tlo o age setšhaba se wa bona setšhaba se se le mo se tlile go tla go bona ka nnete gore ka nnete motho la nwang mabjala le kgone wa goroga ka nnete bo mongaka moremi ba tlo o tlalang re tlile setšhaba o tlo le fodiša ga le ka mmona ena bjala le meiteng ka maswika a tloge ko thabeneng nna ke a leboga ke leboga le family a geno alright a re lebogeng ba gešo mogala bo a gešo ke ne nneta gore banna ba mmoditše o kwele ba molaile o kwele ka le lengwe la matšatši re tlatle re etla mo re apere disutu gomme a swanela ntomba ela e ba le mmago mammang nke le betheleng mabena matsogo bana gape mabena o a swanela mabena o a swanela ba ya mabena nna ke na mantšhi nna ke tlo no bina mo ke tlo no bolela se badimo ba reng ke se bolele
ba Khalabe ba ge ba go laile ge ke la ya ke ya pele ke tlo senya nako mantšwa bona e bila mabotse kudu fela ke le nngwe e tlo thoma go nyakishišwa ngaka engwe le engwe e tlo thoma go nyakishišwa so a re swareng bongaka ba rena ga botse a re tšeeng bongaka bo jwale ka ge e le gore ga se ba rena re filwe gomme ba ba re fileng ba kgone go thaba ka rena ge ba bona bongaka bo sepela ga botse so nna se ke se kgopelang ke se a ke fetse mo go magolo mangaka setšo social media e kotsi kudu e ya go tšea e go bia kua go feta kua go leng Apollo tšatši le go lata kua e tlo go bia mo fase mo ke gate fela ke tlhokomeleng bo magolo ke gore wa bona taba ya jwala ke hloba boroko kgolo balwetši ga ba sane baalafi ba le ba swanetšeng go phološa balwetši banwa dipetlele a di sa hira di-doctor matšatšing a bolekgono ge o ya sepetlele ba re doctor a gona ge o ya ka mo ba re a gona ge o ya ngakeng a e gona e kae e jwaleng that's why matšatši a re ba le mahu a maka ba Khalabe le bakgekolo ba ba leng mo ba tla go botša gore Khalabe go sa bolokiwe ka mokgwa go bolokiwang ka gona mola rena re le baswa modimo a re thuša a re fa pelego bana bona re nabo mara bana ba tlo hlokomela keng ka rena bahlokomedi kudu ka mo tabeng ya setšo magagešo ga re sware merola badimo ba rena ga botse ga re sepediše bongaka ba rena ga botse re tla iša batho ba ga borena ene ntongwe ke nyakang go go botša magolo bongaka ga se bokhume se ka tsoga o tšere bongaka wa botšhentšha go dira business o tlo ba le problem bereka bongaka jwale ka ge e le mmereko wa gore o fodiše motho wa tseba go botse go fodiša motho gomme motho a boa go leboge alafa motho a fole motho a re mola a fodile a bereka a boa go leboge mapena o tlo teketla ka bongaka ba gago ene mapena motho mo le mongwe o file nako ya go fetoga re bonwele jwala mapena ba lekile go ruruta metšoko ba re rutile go seleka jwale ka ge ke le motho ke ile ka dula fase ka bona gore mmereko le tšega di tsamaelane a ke nyake go tetlhatswa gare ga batho ke nyaka go dira ntho ke e bolelang mo go bo magolo ke bile ngwana ke bile le diphoso tša bongwana mara go ile go fihla nako gore jwale bona motho ya bongwana bo beele ku mmereko ga o ne bongwana ka gare o bereka ka bophelo ba motho jwale le wena mapena tše e leng gore bošala o di dira batho ba go tsebang ka go nwa ka go dirang o ka se o bereke mmereko wa bongaka o nwele ka gore o fetša o porofeta batho jwaleng batho ba tšwile ka gae ba ne mathata ba go khutša wena o fitlha mola o sa ba botša gape ka gore ba nna le a tshwenyega kua gae go diregang motho o nyaka go khutša gore gae ya gae ya fodile o sa mmušetša ditsheleng tša ka gae so setšhaba sa gešo monna wa gabe rena wa ga mapena ge le mmona a ijwa tseleng le seke la mosega ebile le seke la moseba ebile le seke la motšhaba mmitšeng jwale ka baagelwane le mmitše a dule mola gomme le moriele tee le mmotše phoso tša gage ke nyaka go kgalema ye nngweši mangaka a re rataneng a re tlogeleng gore go bona lethwasane le apere dituku ka mola o šetse o nyaka go le tšhentšha o le direla gago le tlo lwa le badimo ba batho gobane bana ba bantšhi gone jale ba tlogetše dithwaso mo bebeng ba le gona thwasong tše right wena o le ngaka o tseba gore motho ke mo fa seporofeto se e seng sona ke nyaka gore a tle ka gae ngwana mo le mongwe a ya go thwasa o kgopela ditsela badimo ba gaga ba molaetše mara ka re bo magolo le bona ba kgola moroba ge ba ka lotla motho a raba wena mo aurie selo ebile o sa lora e bana le nna ke le ngaka sewa ke lore metlhe le metlhe gane nna nako ka go khutšaeneng a ke lore metlhe le metlhe ebile ga ke bolele le badimo metlhe le metlhe gape nna ke ne bophelo ntle le bophelo bo ba gore ke ka mogare ga bongaka le kalakala ke
swanetse go be le mo ke phelang gona ge o sa lore wena tswela pele o dithute dipheko tswela pele o dithute dihlare tswela pele ge balwetse ba etla o ba alafe gomme o dithute go bao ba tsebang go alafa malwetse ao ntane badimo tšatši le ba etla go wena ka ditoro ba go kry-a o etla mo lapeng mara sebodi se no dula se emetše ditoro gane ditoro di tliša ke maga gape ge o etla go nna re baba ke lo ko kuka ka itoro ke tšiše go wena ke re nna ko e kuka bua manna toro banna ke tšiše go wena o ndiriša nto e sa kgonagaleng ene badimo a ba swane langwa bo magolo badimo a ba swane badimo ba araba ka mekgwa ya go fapana ba bang ba lena yes ba tla le gahlantšha le baporofeta mara moporofeta o bohlale o re ngwanaka ke bona sekete mo go wena fela tsebiša bageno le mo o leng gona ba go phethele o ye pele moporofeta o bohlale ga a kgeloše motho kerekeng moporofeta o bohlale ga a kgeloše motho tumelong ya leng mo go yona o mmotša mathata a nako ya leng mo go yona gomme a tswela pele a mo fa solution jwale re nyaka o be o magolo a re nyaka o be moporofeta jwaleng wa iria jwalo re o ria phekola meropa kua jwaleng o tlo kwa mathata a yang go tswa kua gore batho ba ba le mathata ka nnete ba tlile mo ba tlile go fona ke lebogile kudu thoko go ne o e fetišang ke sa buile gape le ke legogo la ditaola le tswa go koko mmago Eric Ntuli a re ka legoga le Mabena o tšhele ditaola mogalabe di go botse gore go sele jwang bethelang koko matsogo a kere ya ene ditaola a di turi ditaola a di turi a boa Mabena ga posa thomo le ga ka tswa itšea ka 100 o tla ba šuthetša pele a ka no tswa itšea ka 100 a ke re Mabena a ka seno thoma no 1000 2000 3000 o kwa Mabena ra nna motsoko tšea ka 90 monna ge take it or leave it ka ke nna mo yega mokopane yega mokopane ga yega mokopane ga
Are thomeng go phekola ke. Are se ke tra pitlagana. Le o go ka re pitlagana mo fela o ya ka mo morago. Wa shutella ba ba leng ka mo pele ba make sure gore ba tlo kuka. Go bana re ya ka kummela. Ba ba leng ka mo pele. Yelele moya. Ayelele moya. Bilete moya. Bilete moya. Yelele moya. Yelele moya. Yelele moya. Yelele moya. Utata baganga ke. Yang kan wow. Kali ama soja kalele kali. Kan wow. Yang kan baba. Yang ama soja kalele kali. Yang kan wow. Kali ama soja kalele kali. Yang kan wow. Kali ama soja
modimo wa gešo modimo tate mogolo tate wa saleng a kgwela bošong o re mogalabi wa modimo wa ga Maila monna o wa hlakanya bohlaki ba gage ga se ba thoma le kgono ke bohlaki bo e leng gore o tswa le bona kgono ba ga Maila taba ya o tate ke e thata ka lebaka la gore ge ke binafa badimo ba mpotse gore o tate ga botse ba monyakile ka moleko wa mogolofadi mabapi le tabeng ba mo tšie moriri wa gage go tloga bosieng e le ge ba nyaka go bona mogalabo a etla go timela a ya go latlhega mafelelong a ya go wela ka gare ga metsi ga a lokele ke selo ga e ba le mosadi wa Spain ga ba nyake go bona e ba lelapa ga ba nyake go bona e ba le tšwelopele mogalabo wa modimo o thomile go se itekanele ka lebaka la gore a golofatše ke batho mara a golofatša ke motho wa mosadi o e leng gore ge ke nyaka ke mmona e le motho mošweu e reng ke nyaka mogalabo gore a beso a se go rata ga modimo a se go rata ga badimo ba gagwe a se go rata ke bangeloi a e leng gore a tswa kua ga ga bommage go ba ga ga botatang badimo ba re mogalabo ba mmathile go tloga bosieng ke nyaka mokgekolo mogolo wa godišitšeng mogalabo ga a le gona tle mo ke tle ke dule fase ke nyaka go bolela le ene ka gore badimo ba re botsiša ba ga Maina gore batswadi ba monno ba kae gobane monno o a tlaišega mabapi le tabeng ya gore gore a beso be ba nyaka go gaya mmaga ba gaile mmage ba mo reile mogolofadi ba mmaile ka gare ga lapa monno ba anyetse mosadi o kae yewasa ria lebaleng kalantloša tša badimo wasa ria lebaleng a re thomela moria wasa ria lebaleng ba nyakang go mmetha ka legadima ba nyakang go bona a fokola go etša tate ba nyakang go moraka ka gare ga lapa la gage ba nyakang go bona a sabele lapa gobane mme o wa modimo ba mo tshwentse go tloga kgale e le ge ba nyaka go bona ga e tla go gasana le mogalabo a palela ke go tla go ba le ngwana o le bana ba ba kae le mogalabo ba ba 4 ke ba mogalabo o nyetswe ne mama o gasane neng le tate ere ba go swarela ona ba ga Maina mmeshu go ne motho wa mosadi o e leng gore o mošetse morago o mošweu ka mmala a nyakang go bona mogalabo a sabelelang mogalabo wa modimo ba mo lekile ka lefofonyana bolwetši ba gowa moleko mogolo wa gore a se ka a nyaka go bona a dutše a nnoši badimo ba mpontšha mollo o tlang ka gare ga lapa la ga Maina o e leng gore o tlo re go tupa go le motho ka gare ene motho wa gona e le tate mme wa modimo o ba mo tshwentseng go tloga kgale ba nyakang go bona go ndwale e ntše e le o mogolo ba mmerekang ka madi ba nyakang go bona e tla go bona letlapa gobane bana ba ba sa nyake go bona ba e ba gona ba galabe ba mpontšha ga botse gore ba ba babedi mo ba tswang gona ka gare ga motse a go ne nto e lokang e sepelang ga botse go tsogile tlhakatlhakana o phela ga botse ka gae mama na ke ba boditše ka re ba ntlišeditše molwetse ke tlo go alaga ke nyaka go le thuša ke nyaka go thuša mogalabo wa gago mara fela go ne le bothata mo o bo amang bagalabe ba ga Maina le bakgekolo ba ga Maina
bakgalabe ba ga maina le bakgekolo ba ga maina ba tsošitše morusu sedimong sa ga bo bona go na le tlhakatlhakano ye e leng gona go tsogileng bakgekolo ba lwang ba ne ba nnoši go tsoga go ntwa go lwago bakgalabe ba ne ba nnoši badimo ba ba llang ba re mogalabe wa modimo o tlo o šireletša ke mang gobane ba ga maina go ne mogalabe ba mmolokileng senotlelo basadi ba gage a seng a bolokwa le bona ke ya go yona tate ke tlo moalafa moya o re ke motšea ke moalafe ke motloše dilo tše ba mo reileng tsona gobane ba mmerekile ka lebitla la ngwana wa lesea le e leng gore le tlhokofetse le na le 8 months e be e le ngwana wa lesogana ba mmerekile maropeng mo bakgalabe ba gabo ba beng ba agile gona mogalabe wa modimo ga botsebe ba sa rate go bona phela go fitlha kae nako go gana medimo ya gabo mogolo ga gabo mmage ba ba mo šireletšang meleko e gona mo go yena wena mama o ba jwa kudu ena o ba jwa o sepela ena a ba go lemoga ene o jele modiro mo e leng gore ba go išitše ke basadi ba babedi ba go tšheletseng ka gare ga ting fela ke tlo nyaka tsela ya gore seišo se tswa jwang gobane se ya go ja gannyane gannyane o tlo fela gannyane gannyane ene go nento e go thabišang mo bophelong ba gago o wa sokola mama o phela ka ditlaišego o phela le tate ka gae o dula kae tate o dula kae ke ga mang mo o dulang alright tate o nyetše tate a nyetšeng o dula ga gabo mme o šetše ka lapeng and then go sa ne lerato mo le sa le gona koko a le sa le gona o ga o sa monyaka alright ke a go leboga koko a ke le lemošeng se sengwe koko lena le batho ba bagolo le batswadi ba rena ye tsela le e sepelang le ya re lemoša re le baswa gore ka gare ga manyalo a re tsenang ka gare ga ona kua pele re o gahlana le di-challenge re o gahlana le mathata o tsene ka gare ga lenyalo koko o gahlane le mathata mogalabe o tswile ka gare ga lapa o wa monyaka mogalabe o ganetša ke mang ka yena mogalabe wa mo tlogela alright stene se sa gago se begile ke mang koko ba ga maila ba tla ka mo steneng sa gago o se nyakile le mang stene se tate goreng o gana go sepela le mogekolo wa gago tama alright ba ga maila mpatameleng ke mo ba le go nyakega leng mpatameleng ba ga maila ingwe e mabalabala ingwe msilawengwe umabala wa makaja ingwe msilawengwe unale mabala wa makaja ingwe ge le solo kgoro le ka no ba le ba bang le ba gabo mmago tate a ba batamele ba babedi ba bararo ba dule ka mona papa go le gore kgone go tsena ditabeng ro tswelle phoko
leletšeng le sa hlatše ke dira le ne mathata le ya bajo le swanetše gore le lotaneng le swanetše gore le hlokomelaneng ge mme o sepela o tlogela molwetši o ka gae o tlile o hlokomela ke mang ge tate a šala ka gare ga lapa go bona o bajwa so o tlile o hlokomela ke mang o ile steneng mama stene se o dulang go sona potšišo ya ka e re ba ga maina ba se tseba na ka lapeng ga re tswa gabotse ka lapeng ga re tswa re ntšha ke ba ka gae ene ba re ntšha gabotse ebile ba re begela badimo ba gabo rena ba tsebe mo re yang go dula gona mmago rena o hloka thušo mabapi le tabeng ya mmele wa gago ga o gabotse o hloka thušo mabapi le taba tša motse wa gago ga o gabotse o hloka thušo mabapi le tabeng tša nyalo la gago ga di sepele gabotse o hloka thušo ka gare ga lapa la gago gore o šireletše bana ba gago gobane ga le ne medimo ya geno lapa lela badimo ba ga maina ga ba lebalela lapa lela ba šikintšha hlogo ke bona go etswa setopo ene setopo se ba nyakang go bona se etswa ka mola ka madimo a be tlo ba sa gago ene e tlo ba setopo sa gore o bethe ke legadima ka gare ga lapa teng ya go tshwenya o phela ka dihlale o tlo fetsa o itia ke modukologo wa go gana go ema o hlola ke lebaka la meleko ye e leng kua steneng ge re ya steneng ga re ye fela that's why ke rebe le swanetše dibitše ba ga maila ba tle ba hlame stene sa gago ande wena le papa a di sa qualifya gore le ka hlalana le batho ba bagolo kudu tateshu ke malome ge malome a hlala e le o moka a swanetše go tla go eletša bana ka gare ga manyalo a bona o tlo ba eletša jwang tate a hladile ge o le soge ba ka re go le ngwetši wa go elaya jwang o dutse o nnoši ba ga maila ba sa tsiborokane ge o ka re o le ka kua gare ga lapa lela wa ko ba re mogala wa gago o robetše o ba botša gore a e go bolokela kae gobane lapa lela ba ga maila ga ba le tsebe ke phoso a re lokišeng a re ageng a re ageleng bana ba lena ga bane ba tsene ka gare ga meleko mabapi le tabeng ya ge batho ba le bona le ba babedi nka go kweša bohloko ke gore batswadi ba e leng gore ke lena le ba babedi bana ba lena ba goga boima ka lena gobane le balwetši ba babedi ande bana ba ka se kgone go hlokomela mme a le steneng ba ka se kgone go hlokomela tate a sa le ka gago ke a dumela tate ko mogolo o swanetše go nyaka stene a ye steneng a šutelele phejane ka gae mara fela ga a tswe gabotse kuša gore mojo re suthile ka ra ngwana bana ka re nna bote ba le ba maila nna ke suthelele ra ngwana bana ka lapeng go le ra ngwane a rena a ka seye ke re nka seiwang ka sei ke le ga maila ke le mosadi alright a ke botšiše mo mama wena le tate le paletše ke go tšeana le ba babedi la ya go botša ba ga maila le lwa ntwa ya go bethana gore ke motho moa ke tseo ke ntoga keng go le gona a relo bare ga o ka mmotsa taba tša so tsona tša malapa a kwešiše mama mogalabo ga a gabotse mogalabo wa gešo wa fokona ene wena o mo tseba go feta batho ba ga maila gobane o robala mpete o motee le ena ga a se gabotse o tlo mmona o ne o nnoši o le so o le ngwetši o kgona go emelela wa ya ka lapeng la ramogolo wa re ramogolo mogalabe wa mmakatša tla o mpontšhe ke le ka go bolela le yena go apara ka lebaka la gore a ke gane boloi bo gona mara mo go mmo le fa ba loi chance ka lebaka la gore le a tlogana ge le a tlogana le le ba babedi le le so medimo e šireletše mang e tlogele mang gore ke taba ya go netša o so wa maele ba segona alright re ya lokiša bjale a tleneng ka lapeng a bona go ngwe le ngwe na ke morake feng o ya neng go botša ba ga maila gore o ne motse nako ngwe le ngwe nka ngoe tate maila ga ba le tsebiša ka motso a se ke no hlaka ga botse a senke no hlaka o mokgolo ga a hlalosa re tshwanetse gore re kopanye taba bona ba amologana no ba swanetše ba boelane
tate le koko ke batho ba bagolo mo ba yang gona ga e sa le kgole gore bana ba bona ba sekatle ba ba le mathata-thata tate le mama ba tshwenyane ka tse ba tshwenyaneng ka tsona ke ngwaga go feta le golle re mo košeng ga ke sa phoshe ke di 18 or 17 ke di kae ke di 18 today ne re bolela taba le kgono le ya go hlokomelana ke ya go le alafa motsola wa ga maila ke tlo bereka ge ba ga maila ba o tseba and then ebile ba boditse ba khalabe gore le tlile ka lapeng le dula lapeng le leng gore ke la lena le leswa ke tlo ba gona ke tlang ke hlokomelang motsola go lokishang o bang ga botse ba ga maila a ke le mosheng go taba ye nngwe thata shi monna wa go ba le basadi ba babedi ga a bolokwa nnoshi basadi ba bolokwa ba nnoshi ntongwe hlolang gore go be le thata ke taba ya go shia tate mogolo senotlelo ba bang ba basadi re sepele re ba bolokela thokong ya bo mamphogo go ya kua ka lebaka la gore mogalabo o tlo thoma go lla re lapa la ka le kae la mona mogalabo o a badiwa mara sedimo segong se se motlaishang mollo yo molomong ga a shala lo ya motho o lebelela pele gore badimo ba kaga ba ne matlama ka kang a go mo shireletša o lebelela pele gore sedimong sa gabo gone phoso tše kakang mogalabo wa modimo ke tlo mo thuša fela santse a rile jwana le mo iša go maina ka ga mo le mo reeletseng gona a ye go kgopela bagalabe gore o kgopela pholo a ye go kgopela bagalabe gore a kgone go ba kaone gobane ka gare ga mathata a leng ka gare ga gona go ne le mo go tsenang sedimo gona ke tlo mo thuša o tlo fola ke tlo go thuša koko o tlo fola mara o swanetse o fole pele ka mo ba ba go kgopišitšeng mo le ba le dikgopi se ka phela ka dikgopi koko o mogolo o tlo tsošetša di-high blood malwetse a disukile o tlo fetša o bethile ke stroke baloi ba gago ba sega o tlo fetša o tlhokofala bana ba gago ba sega ke batho ba re ba ile le mma go bona gompa le o robetse re nyaka go bona gore batho o dira eng koko te tšhireletse phoso motho o ilokisa a sa pele re phela lefaseng le diphoso re swanetse re di dire gomme re bue re di lokiše a wa e dira ka maikemišetšo go bile le se se le riang gore le hlalane gobane ka gare ga lenyalo bontšhi ba batho ga ba tsena ba nagana gore ba go kry-a bose ga go etla mathata re a lebana ga o ye kerekeng santse o fela o tšea monna o mo nyakela ditaele o seke wa dina o nnoši gobane o ka sego fodile gobane badimo ba tlo go botsiša gore monna ga go o kae ka re o ba jwa o nno nnoši monna o kae ka modi a ditšharae a re fitlhela ko motšea ka mo tšea monnola ka re monnola o a hlaka o tswa go motšea a tshekekeng oa o se wa ya koko a re ke a go tšhaba moya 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 ke a go tšhaba moya
ke gopela ba ka mo ga mapena ba mpatamele ngwana wa goroga mara ke bona lešata ngwana wa goroga mara ka mo gare ga lapa le go bile le makhu a semaka bagalabe ba mpontšha gore lapa le le ne le lešata le lentšhi kgadi kae ke nyakara kgadi wa bana nka dule mo re ko gore o swereng ka mo ga maila ke ya go nyakana le mogalabe go e leng gore o walla gore ba gašo ba kae ba tla bantšea ba mpie le basadi ba ka ke tsene motseng wa a re lapa la ka le legolo le kae mogalabe ge a goelela o goelela a bitša a re wena mogekolo go kwane o mo kae gobane ke ya go nyakaga ke go bone bana ba ka balla ba senyagela ke mebereko ga ba ne tswela pele ba tlamile ke nna mogalabe ke bitša wena ke le o le mogekolo wa ka ke re o kae gone mogalabe ga bone na le mmoloketseng senotlelo tate mogolo ka kerebo mphego e re ke tlo bolela le ena gobane mogalabe wa o lla a sepela a tlhatlha le naga a lla re ke ya nyaka ngwanaka ke go latelela lefaseng la mo o binego gona gobane ke bona ba gešo mabapi le tabeng ya bana ba ke ba senyetsang mebereko ke ba senyetsang ditšhelete ke ba ema emišane ga bana ba ema ba re ba na le thokolosi ka lebaka la re nna ke le tate mogolo wa bona go na le ba ba tlileng mo go nna ba ika go tšea mobu ba phetha ditaelo ka mobu wa ditalaka ba tlamela bana ba ka gore ba be le madimabe ke tlo mmotšiša gore ga a tloga ke re moema thokong ya senotlelo tate mogolo a tsoša mokgoši a lla re ke lla ke le senotlelo fela ke etla go fitlha lefaseng la mo re binago gona mo fa lebanka gore o nyakang le mmolokile le bokoko mo a leng gona tate mogolo o lokile le tatago mo le ge le tatago ko ra go molata maloba le wena alright ke tatago o ba ishiwa mo mphegwalang go o ba ishiwa mo mphegwa le go go lapa la mphego le kae lapa la malapa mphego ke a bua mana piane ke ka mogola ka lo tlhalosetsa gapela gore ka gešo ke lapa le legolo la mphego la morwa mphego la morwa mphego a ke nyake ke kwa gore mphego la reng fela ga gona molato ba ka gae ga ba dule mo papa go leo ga re mpiletse lazaro ke ya swa ga re mpiletse lazaro yona ke ya swa yele ke ya swa more piletse lazaro are piletseng lazaro yele ke ya swa bana ba ka ge le bina ga botse bo ba khula o tlo ba bana ba batamela mo re leng go ke re noa a re opele tsebe
re biletše Lazaro o mo kwa ga botse motho la ga opela re o reng o re noa re biletše Lazaro Sodoma e a swa Sodoma shikamo ke ka mo ga mabena ka mo bedimo ya mešate badimo ba goeletša ba re re biletše ntate mabena a tlenkeng ge re šetše re biditše ba ka lebaka la gore ka moo go ne bothata bana ba motho ga ba kwane bana ba motho ba tsoša lešata bana ba motho ba fošana ka mantšu a seng a loka lentšu ga le theoga polelo e bolela e re ngwanaka botša o a gorogang gore a be wa pelo ya boleta a be wa pelo ya boleta wa pelo ya lešoko a ska laola ke moleko o sa leng o berekwa ka metsi ya lešata gore bana ba ka mogare ga lapa le batle ba fetse ba bolana ka thipa mola thipa e šetše e tšere setlogolo ka mo setlogolo se hlabilwe se le mo mmeleng moya wa setlogolo o wa seselela o re ke ya kae gobane ke tlhatlhela lefase la Pretoria ba gešo ba ntlogetše mo ba re ba ntša re nna ke a sokola kua gae ke nyaka go ya ke ye go bona ba gešo fela ge ke lebeletše motse wa gešo ke bona mollo re o bonang ko mofe ke lešata le le leng ka mogare ga lapa sese kgadi ye bohlale e re ge e lebelela tša motse wa gage o lebelela le lapa la gabo gore le agagana banna ba bageno go na le mokgekolo a ileng a sepela dirapeng a swere jwana a bereka moleko wa gore ka mogare ga kgobo go tle go tsoge bothata bo bogolo ba gore bana ba moo ba nwe ka bontši a se gore a nwang a nnoši ba gona ba banwang ande go na le moleko o berekilweng ka thipa e o ileng wa hlabiwa godimo ga mohlare wa morula o ba beng ba nyaka go bona o bolaya motho e jele setlogolo go bakwa lesogana fela ga gona molato nna re tlo thuša ba gabo rena a roba le boroko ba gage a roba le ka khutšo motho ga a tlhokofetse a bolailwe a inile re dira eng ka yena ga a boloko go swana le ba bangwe go ne le ka tsela ya bolokwang ka gona go ne le ka mokgwa a beiwang ka gona o ne di go utlwisese go diega ke a try gore bana ba ko magae re tshwarane re be ngata eng mabate ke a pala bana ba ko gaeng kore ditaba tsa ka magae mo metseng e moo ke sale ka biletswa maphodisa ka biletswa di-social worker ba re nna ke thwasitse abuta ka tšhelete ya bana ya grant ngathi ngiyacala mina ngiholi abentwana bebaholelang ba bami since kwaphuphu ba bami sangahola and sinobhuti ami sibuye 2023 kathi khona ngilungisa indaba zabentwana zomholo ngoNovember abantwana kathi khona baholako and batho ba ba etsang dilo tse ke bana makamo ba bampakela matsapa a mantši le batho dira ka montle bana ba ka mohetso sese koko mmago wa fokola le bogolo bo fihlile lapa le ga le nyake lešata bana ba ka mogare ga lapa le ba palela ko go nyala ba bereka tšhelete bona ya sepela ba ne matlhagati le matlhogonolo go tšwa medimong ya gabo bona ga a kgone go ka fitlha gobane lapa le ke ne le lešata le dintšhi wena o kgopišegile o bona o kare batho ba sebagile wena o kgopišegile o bona o kare ka mogare ga lapa ba go raka sepela o tlogela lapa le ka mokgwa e leng gore pelo ya gagwe go botsa gore ngala lapa le o bone o tlo gore go bua mo o tlo bua go ne le marobi lapa le ne le bothata mo bogolo bo e leng gore re tlo katana le bona gobane ga ba thoma le kgone go thomile kgale lena bana ba ka mo ba le berekile gore le seke la kwana a gona motho o botlhale go swana le moloi mo a fetileng a gone nto e botse e diregang a gone kwano a gone tswelopele a gone poledišano tse di botse a gone kago lapa le le leng ka mo lapa le le binang ka go lona le ntšhitše mapokisi a makae lapa le ke mamapokisi a manengi le kae yelele moya pileteng moya yelele moya pileteng moya tampileteng moya tambilele moya yelele moya yelele moya yelele moya moya wa ka moya rena re soriki
bothata ba moya. One. Go bohlokwa go rena. Tagele go la mangaka bolela ngwako wa badimo ga o nyake leshata. Ge ka gare ga lapa go ka ba le leshata ntompa e tlo tuka. Ntompa e tlo swa. La tšea gore tshumile ke baloi ka legadima gante ntompa ga bona na e tla be tshumile ke leshata le le leng gona. Badimo ga ba dule ka gare ga mo e leng gore go na le dikgogano-kgogano. Leshata le tsoša ke makene. Ke mmotsa batho o ka tšhata le tsogo ba. Tsosa leshata, a ka tsamaya a boa ko gae. Ba ka leshata. Hayele kwa mahlo. Hayele zele kwa mahlo. Hayele zele kwa mahlo. Zele kwa mahlo. Hayele kwa mahlo. Litana mango mahlo. Hayele zele kwa mahlo. Litaki mango mahlo baba. Hayele kwa mahlo.
Ariekwe Holokwani, Holokwani Ramatini Holo. Here, why you are in Kogomele? Naka Yampana. That's what you want to tell about Nagabi, and some commercial or Sonella Gamba. Tell me, Nella Sonata. Opera Poco. Yeah, vaya kula vaya po. Vaya kula vaya po. I like to see this one. Hey, vaya kula vaya po. Opera po. Hey, vaya kula vaya po. I don't know what to level so better. Don't go better. Yeah. Siyangena kulo muzi, jabula madozi wonke. Siyangena kulo muzi, amango mahlobo jabula. Siyangena kulo muzi, jabula madozi wonke, jabula madozi. Nakulo muzi, madozi wonke, jabula. Siyangena kulo muzi, wonke, jabula. Siyangena kulo muzi.
ke a leboga ngaka ka mo re bina ga geno o ngaka ke tlo no le eletša ke tlo le fa maele maku a bileng gona ka mo bontši ba ona a bantši a hlotše ke batho ba ga borena ba swanetše le ba robatše bone se nlamotšea gabotse kua makgweng wa go hlabiwa ka thipa re swanetše re tle re nyakeng mokgwa wa pudi re molateng a tla kgone go robala gabotse le lebitleng la gage le ye go berekiwa a kgone go ba le khutšo a se ka tlaišiwa gobane o bolailwe ga bohloko ngwana wa mama wa lesea wa šetšeng ga ga bomme ge mme a e tla fa le swanetše le ye kua go yena re ye go kgopela tsela gore badimo re ka montšha buang ka mola ka lebaka la gore ge ke lebeletše lapa la ga bommago lena batho ba go seleka ba tšea ditholwane ba lebia ka gare ga lona go ketemanoga ye ntsho ka ku gare ga lapa lela le ya go bala le go bala go tloga ka lapeng la ga bommago lena mo e leng gore ke lona le tlhakatlhakantšha mmago lena ka se sebaka le ka selope ngwana bolena wa leng maropeng a ga bommago lena ba mmerekiša batho ngwana bolena wa leng maropeng a ga bommago lena o hlola tlhakatlhakano ke mo a nyakang go tswa a reng ga a fitlha ka mo a tsošang tshela a lošang lena bana ba motho re tlo molata re tlo mo tliša ka mo lapa le re tlo katana le lona gore le loke lena le swanetse le hlape le tloše leswiswi gore le kgone gore tše di botse tše badimo ba lefang di kgone go fitlha go lena sese a se phošo goba ga se mathomo ka wena ka kgadi ge e se ya nyalwa ngwana le a se ya nyalwa a sa le ka gare ga lapa a re lwe le ena ke rela lebaka gae tlogelang go felelana pelo ande tlogelang taba ya gore ge e le gore go no mongwe le sekgopi a ye go nwa pele a tla botso mongwe le tlo fetša lelwa le bolayana baagelwane ba ba lapile ka lešata le le riagang ka mo ke kgopela re le bakhutšišeng lapa le le fetogeng e be lapa le le right ka lebaka la gore e tlo ba ngaka o tlo bea ditaelo ka mo ge le ka thoma lešata ka mo lapa le le ka stile kua ga ga bomme tate go sa sa tšee dipheko a ye lapeng la ga bommage a ye go bereka ande ngwana o la leng ka molala maropeng a ga bomme ba mmereka be gabotse ande sega ga borena ga se dumele gore lapa lešale le nnoši ditlogolo di kae go hloka se setee se se tlhokomelang lapa la mokgekolo ga bomamago o ka yena zikhona zona ziningi umuzi uyi-one awunamuntu mina uma le mama akhipha igama lokuthi basho umuzi loya ngutaphi mina ngazi usho ukuthini because mina ngingwakamabhene angisingwakamahlomoni alright le ya ka kua lapeng la ga bomme lo ba botsa re lapa lela ba le bereke le ya go ba botsa re lapa lela ba le tlhokomele lapa ga le se la berekiwa motho o mongwe le mongwe wa go seleka o bapalela ka gare ga lona ba swara medithini ka gare ga lona ba tswalela mahlatsi ya ka mo gare ga lapa leo ka lebaka la gore lena le le bana le tlo bolako go wa go phasa dirapeng kgante le phasa medimo e seng gona fao so lapa lela le nyaka go lokišiwa le lena le hloka go išiwa nokeng le ye go hlapišiwa ka lerato nke le rataneng ka ra le ratane le felelana pele le swarelane dikgoping le bana ba motho gomme pita šile le jaiteng le tla bolayana nto le dirang ka gore le a omanyana ge le fetša o angatha dijo a o tsebe gore motho le mo omantšeng o kgopišegile go fitlha kae lapa le a e sa le lapa nne beng ba lapa le ba le tlogetše le le gabotse mokgalabe tshwane le kgole lapa le ga le sa ne seriti le bana ba mošate lapa le ga le bontšheng tlhompho lapa le ga le bontšheng gore ke lapa le e leng gore baagelwane ge ba ne le mathata ba ka tla ka mo batla ba rarolola mathata a bone e se ka ba taba re lena le tsama le tlatša taba tša ka mo gabe le na le motsoki ga go be gabotse ane ngaka marapo ke a šia godimo ga gagwe ge ba pala ka mo molomong ba e bafong go ne dilo tše dingwe ngaka ka molomo o ka se di lokiše o ka kgala motho gona a ka se tsoge a go kwele ba bafe ga o sa ka o le a utlwa kwa penetsa mapodisa o ga ba utlwi next total ane ke tlo ba black sam jale ka re ngaka e black sembe batho ga o sa ka lena ka rona bjang o kgona go tswatsa maotla business a ga ga boa mo a tsena mo geteng motho ba ka ka mashata mara re dutse ka moka everything is equal scoring mama ka o tse yena no fita gore ena o timeletse dilo tsa ga ka eng ka mashata so ke dilo tse ke sa di batleng tsona tse ke mmotsa gantsi gore go batse ka mashata gago
abanyaka ka mo mfanyaka ka mo mkholesa ba sa dumo mo gate e ha e ke ka kwa go bela lo ba butse gore ke go le tshego mama wa tseba ka malapeng le go ka tla ba sa tsoga o tlo ra se bana o tlo ra se ba le ba maabane wa tsena ka mo ba sa tsoga o tlo ra se le la maabane mara re le tjatši le ka thukwe o mo lo monga be shapa go tlonyewa mama ga botse ke eng e le bjang gore le palle ke go dula fase le bolele le kwane jwale ka bana ba motho mina vele iproblem ezekhaya bakuhamba bokusebutshwala nebafika ekhaya ebusuku koste bavusa umma babetha amafestiri bavusa abentwana mina into ezinjengalezo vele ngingazivuma ngizokhuluma obvious ngimntazana ngapha ekhaya yonke into icale mina abobhuti bami abakhulu bahlamba bokudakwa babuye bazokwenza igidigidi emzini akababa mina ngivumela into ezinjalo ngivumela into angingazivumeli ene wodwa ethi mina ngiyalahlekelwa ngaphuma ngiyatimelwa nawo lesikamo hayikamo so I keep with how long do you think? I've been saying a problem with you. I never went as far as you. It has over right. I've been saying about our bed out with Shangan. All right. Ya lo bone le ba la sa tlo bi. Re ka le bea kae mara? Oh. Wangi thala. Mabaledi. Wa golo. Ke kopa thuso. E mabaledi. Wa golo. Ke kopa thuso.
bannyane ba ga Mahlangu ba tsene mo ba gona mo ba geso ba ga Mabena lena taba lena e tlo kgona ke taelo ye e tlo berekiwang ka mo ye e tlo riang gore ka mo go tle go kgone go ba le tswelopele gomme ra tsholola letswa le le thaileng ke baloi le e leng gore le ria gore ngwago mollo mong ka ngwaga bo 4 after 4 years go be le dikhu ka mo gare ga lapa le lekhu le le raile ke batho le bitsa ke batho ene le tlo fetsa le tsamaya le lena ge le ka se tlhokomele re ya go tšea ba ka mo gare ga lapa ra thusana le ngaka e ya borena go ya go bereka ba ka mo gare ga lapa re ba bereka ka lapa le bosi lerato ra tima mollo lešata go ba kaone ka mo gae mara go ne plane gore ka iriang ya bone alright a re emeng gannyane